Come on. Mālō moʻoni hanga, mo matamatafaiva pē moua. Mālō fakaikuna e Pukini. Ko e pongipongi eni naʻe tālafia hono hūfia e konifelenisi. Mo lava e ikuna hono hūfia hotau holo ni. Ko e pongipongi ni. Tangataʻeiki, ko e Māʻoniʻoni Hamu, ʻAmatala, mo e kāinga Māngere kuo mau lava atu. Mou fakamolemole, ka tau hiva mai himi ko eni. 503 mita lōloa. 503 mita lōloa. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e langi, heʻene tauhi mai ʻetau fakataha ni. 503 mita lōloa ke tau hiva. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e langi, heʻene tauhi mai ʻetau fakataha ni. Kuo teu ʻa e ʻofa ni ke fakalāngilangi ʻa hoʻo ngāue lelei kuo fai ʻe ho siasi. ʻO ka maʻu ʻe ʻEiki e ʻofa ʻoku tuku ni, pea ke tāpuakiʻi ke maʻu e mālohi. Fakafetaʻi. Fai haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e fakahinohino mahino naʻe fai ho ʻAlo tofu pē taha, tala kiate kimautolu, ʻoku ʻi ai ʻemau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. Ko e Tamai ia ʻoku fai ki ai e hapai nima ʻa e kau vaivai. Pongipongi fakakoloa, ʻi heʻemau lavengamonū he melenga ʻo e ʻofa kuo lahi, ka ko hoʻo ʻofa ʻi fakaetamai kimautolu. Kae tala ʻe hai ʻoku ʻi ai ha ʻulungaanga pe ko ha mafihunga ʻe taha kuo mau tonu atu ʻaki ki he ʻAfiona. Ko e ʻofa tuʻungaʻa, afeitaulalo, ʻofa kuo laku noa, ʻo lave monū ai e siʻi kau vaivai he pongipongi. Mahino kiate kimautolu ʻEiki, ko ʻemau moʻui ko e vahanoa. Pea ko hai ʻoku ne mafeia ke fakaʻuli he fuʻu potu taʻeʻiloa ko ē. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻi he pongipongi fakakoloa ko ē. Hopo hono laʻā, pea mo homau fatongia, mau fakafetaʻi. Ko e lelei kotoa kuo mau ʻinasi ai. Moʻoni, moʻoni pē fanafana ʻa Sione kuo fai kia Saimone Pita. Saimone Pita, ko e ʻEiki. Mau fakafetaʻi ai ʻe ʻOtua, ʻi he pongipongi fakakoloa ko ē. Mau tālolo he palepale masiva ni. Ka fonu ngutungutu homau loto he fiefia. ʻOku mahino kiate kimautolu ʻEiki, ʻa e taʻemeingao ʻa mate, mo e ngaahi faingataʻa ʻo e nofoʻanga ʻoku mau fokoutua ai. Fakafetaʻi, ka ko ha fakafetaʻi ʻoku hake atu mālō, mālō hoʻo afeitaulalo. Fei ho fofonga ʻo fakamaʻopoʻopo homau kiʻi siasi masiva ni. Pongipongi fakakoloa ko ē. ʻOku ʻikai ongo ai e leʻo pango e mate. He kuo fiha koā ʻa e kātoanga pehē ni he pehē atu e mate ko e hā, ʻikai. Ko e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. Kae fakafetaʻi pē muʻa ʻEiki. Ui ki he ʻAfiona ke ke tokoni, ʻoua ʻe mamaʻo mo kimautolu. Ko e vā mamaʻo mo koe, lofu kelea kimautolu he fili, ko e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Ko e vā mamaʻo mo koe, ko e hā mautolu ʻe lava. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻe toka lingolingo hoʻo melino ʻi loto Selusalema he pongipongi ni. ʻOku ʻikai te mau ofo ʻe ʻOtua. He naʻe taki fili ʻa Selusalema, tānaki ki ai ho kakai, he ko e tolotau hau. Ka mau fakafetaʻi pē ʻEiki, mau ʻi Selusalema he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻIkai ko ha kiʻi meʻa siʻisiʻi. Ka ʻoku tau ʻo fetapeaki homau loto, fiefia. Ko e mātā hono koloa. ʻOku kei malu e ngaahi tuʻunga ʻoku faʻa fakatakua. Kei laumālie mai koloa mo houʻeiki. Kātoa ki Kilikali, fale ʻo matāpule. Fakafetaʻi, tāpuaki lelei pē. Laumālie tangataʻeiki palesiteni. Mālō hoʻo kei maʻu ivi. Ko e kamata pē mo e ʻAfiona e fatongia e fakatahaʻanga ko eni. Ka te mau ʻilo hono lelei. Mālō mo le pē toe tā ke mafu. Kau mai siʻi mātuʻa faifekau, ngaahi pule vahefonua. Mau lotu ʻe ʻOtua. Ko e ʻofa kuo tuku ʻe mou haʻohaʻonga. Afeitaulalo muʻa ʻe ʻAfiona. Manatua siʻi kāinga uesia ko eni kuo ke toka ʻAfio. Pea ʻoku ʻikai te mau lau ngāue. Te mau lau ngāue he ko ha meʻa ʻoku mau lava ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Ko e meʻa kotoa pē kuo ke hanga ʻo tokonaki. Kae fakafetaʻi hoʻo kei fakaivia ʻa e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Meʻa pē mo fakatau ange. ʻIlo houʻeiki kamata ke kueseni. Pea toʻo mai hamau ʻinasi. Fakaivia ai kimautolu ke lava ngaahi fatongia kotoa pē. Mau holo ki lalo kole atu ngaahi lelei kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, Ka ko homau Fakamoʻui. Kātaki ko e Lautohi Faka-Sāpate eni ʻa Māngere. Fai pē ha fakafiemālie. Mālō. Mālō. Ko e mau meʻa pē ʻoku fai maʻele. he Tokonaki, tauhi fale, ko e ʻuhinga hingoa Mangele, ko e hūfangaʻanga. Ko māmani ia, ko e katuʻasino ia. Ka fakahā he fānau heni, ko Fenisi, ko e ʻuhinga hingoa Mangele, mau ʻofa atu kia kimoutolu. ʻOku ʻi ai pē tui mo e ʻamanaki lelei mou ʻofa mai kia kimautolu. Mālō Pana, ʻofa atu. Kaungāʻapi. Meʻa lele mai VQQ 417, VQQ 417, ʻa e meʻa lele mei ai. Ko e kole atu ki he fakaʻatā, ko e tolu ʻoku fakalele mai he taimi ni. Mālō, ʻoku meʻa mai pē ko e siʻi fānau eni lotu faka-Sāpate, mo e feʻiloaki ko ia ʻa Mangere. Mālō. Kau fakalaumālie pē pongipongi ni. Ko e talitali ʻa e efiafi, tau taka ki māmani. Mālō, mālō Mangere. Mālō, mālō. Fānau ʻa Mesi, fānau ʻa Mangere. Kau maʻu ʻa e laumālie. Te u ʻoange ʻetau fakataha ki he fenisi ʻo e tapuakiʻi. Pea ka ai e melino. ʻOfa atu ʻa Mangere. Mālō, Hiva. Mālō. Mālō ʻaupito ʻemau faingamālie tangataʻeiki. Ko ʻemau foʻi item fakaʻosi pē. Kae ʻatā e fakataha ʻeiki. Mālō ʻaupito fānau. Tau toki fakalava ki ʻanai ki he pule ʻo e feohi fakalaumālie ʻa Mangere ai pē. Kae maʻu ha kiʻi faingamālie maʻa ʻetau fakataha. Mālō atu. Mālō, mālō. Mau lava atu. ʻApasia ki he ʻOtua. Pea kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kakato naʻe fai he kamataʻanga. Kae kole atu pē ki he finemātuʻa ko ena mei tahi. ʻOua leva te ke talanoa ka ke kai pē ko ke fanongo ki he kau meʻa ko eni. ʻUluaki, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOmai e faingamālie ko eni. Pea aʻusia ai he kiʻi fanga vaka Siasi ʻo Tonga ʻa e 94 ʻo e konifelenisi hotau kiʻi siasi. ʻOku ʻikai ko ha vaʻihala faingofua ʻoku tau fononga mai ai. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi meʻa makehe ʻo e taʻu ni. ʻUluaki, ʻoku kei laumālie lelei e Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Ko e 96 eni e taʻu. ʻOku mamaʻo e fononga naʻe fou mai ai. Ngaahi fatongia kehekehe ʻo e tangataʻeiki. Let's finish the rest. Ko hono ua, kuo hono tuʻo ua eni ʻetau liliu mai ki ʻOkalani ki Nuʻusila. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ia. Naʻe ʻi ai hono ngaahi pole. Mau pehē foki mautolu ʻi Tonga ko mautolu faingataʻa ʻemau kole visa. Tā ko e toe faingataʻa pē mo e ngaahi fonua ia. ʻI ai e kau uitou ʻa ʻAmelika ko ē ke lava mai, tā ko e ʻikai ke tali ʻenau ō mai ko ʻenau visa. Ko hono tolu, naʻe ʻi ai e misi naʻe fakatoka he laumālie Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō pea mo e konifelenisi ke langa e holo ko eni. Ko e taʻu ni, fakahoko e ʻamanaki ko ia. Pea ʻikai ngata pē fakahoko ʻetau ʻamanaki, ko e ʻoku kole atu, ʻiloʻilo lelei pē maʻana fakavave naʻe ʻave ʻo tokanga ki ai faifekau ia pea talamai ʻoku lava, kau teʻeki ke mau lava mautolu. ʻIloʻilo lelei pē kau lelea pē ke lōloa ke ke lava lelei hoku ʻilo. Ko hono tolu, kuo meʻa mai mei Falelahi ʻo huufi hotau holo. Pea ʻoku fakakoloa ia ki hotau kiʻi funga vaka. Fakahuafa ko ʻAniteoke. Ke foki sipela ia, ʻAniteoke he ʻAniteoke ʻa tautolu. Ka ko e ʻAniteoke pē ko e Tohi Tapu ʻoku ʻuhinga ko hotau fale. Ko e hūfangaʻanga ʻo ʻetau Kalisitiane. Pea hoko ki ai. ʻAlo pē ko e toki konifelenisi eni ʻoku fakatokangaʻi ai. Naʻe ʻosi kau pē ia mei he ngaahi taʻu kimuʻa. Ka mahalo ko e toki konifelenisi eni ʻoku fakatokangaʻi ai he konifelenisi. ʻOku ʻi ai ʻetau kau mēmipa fefine. Kuo hū ki loto konifelenisi. Naʻe ʻosi fai mai pē he ngaahi taʻu kimuʻa, ʻo toki fakatokangaʻi lelei eni he konifelenisi. ʻOku ʻi ai ʻa Teni Seniale, ʻa Linda Folau Metuku. Kiʻi finemotuʻa pē tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻoku lava pē Haʻapai. Ko ia ʻoku ne tokanga ai, ko e Seniale ʻa Tonga. Mo ne lau ko ē, fakamaau kolisi, fakamaau lahi kolisi. Siasi Tonga kiʻi finemotuʻa ia ko eni. Ko ia ka ʻi ai ha fanga kiʻi maumau fakalao, ko ho fāmili, mo ange ki he finemotuʻa ko ia ʻe tokoni atu. Pea ʻoku ʻi ai pē foki pea mo ʻetau fale fakalao ʻi Nuʻusila, tokoni atu he ngaahi fatongia ko ia. Pea ʻoku fai atu ai fakamālō, pea pē te u fakatulou pē ki he tangataʻeiki palesiteni, ka u kiʻi fakahoko atu ai pē kia moutolu ko ē naʻe ʻi heni. Naʻe ʻikai ke mou lava foki falelotu, ka naʻe fai e fili e sekelitali lahi ʻa e siasi. Pea ʻoku ʻikai ko ha fatongia lakanga faingofua eni hono fai. Fiefia lahi ʻa Siosiua Siolaʻa, ʻoku toʻo atu e fuʻu kavenga ko ia mo hono uma. Ko e meʻa ʻoku tō lalo pē ai e moʻui ʻa Siua, ko e ngāue ʻe fakafua e fuʻu kavenga ko ia. Ko ʻene toʻo ko eni, toe moʻui lelei ʻa Siosiua. Fili he konifelenisi kakato ʻa Mōsese Uelengi mo Toiata, matu fakakau kia mo Toiata, ko e ongo sekelitali lahi ia ko ē ʻetau siasi. Fakatokangaʻi kau faifekau mo ʻetau siasi. Fiemaʻu ke ʻalu ua finemotuʻa mo e motuʻa. Kae matangi lelei e ngāue hotau siasi. ʻA ia e tangata, ko e motu, ko e tangata ʻe pē ʻi ʻAmelika. Ko Ken Court hono hingoa. Naʻe lotu e tangata ko eni ʻo kole ki he ʻOtua. Tala mai muʻa ki ai ko e hā ʻene ngāue ʻoku totonu, ʻoku finangalo e ʻOtua ke ne fai. Fai pē ʻene lotu pea ko e meʻa ni naʻe hā mai ki ai. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ʻalu ʻo ngāue malanga fakaʻevangeliō. Takai holo leva fai ʻene malanga he letiō mo e TV. ʻAi leva ʻa e ʻaho taha naʻe fononga atu ki he kolo ʻi ʻuta, tuku ʻuta ʻaupito, fai ai e malanga. Ko e efiafi, luelue mai he meʻa hala. Ka ʻi ai ha taha ia. Sio atu ko e kiʻi fale telefoni, tuku mai he kauhala, ka ʻi ai ha taha ia. Ko ʻene ofiofi atu ko ē ki ai, fanongo atu ʻoku tatangi e telefoni. Sio holo ko e kiʻi ha taha pea ʻoatu leva ʻo tali. Ne tali ko e telefoni, fanongo ē ko e fefine. ʻOku lea mai e fefine ki hono hingoa. Keni. Pea ko e lea ena e fefine. Keni. Toe pē miniti ʻe 5 pea toʻo ʻeku moʻui ka naʻa ku fanongo mo sio he TV hoʻo malanga. Pea u ongoʻi ʻoku fekau ʻe he ʻOtua ke u tā atu kia koe, naʻa maʻu ha tokoni, he kuo ʻosi te u mate au. Miniti ʻe 10 hoko, naʻe pōtalanoa. Kuo ʻosi e miniti ʻe 10, fakamālō mai e fefine mo ʻene taki. Fiemālie, mahino ki ai, ʻoku ʻikai ko ʻene moʻui, pea heʻikai toʻo ʻene moʻui. Pea lolotonga ʻene fakamālō atu ko ia, pehē atu ʻa Keni ia. Ko hoʻo maʻu mei fē fika ko eni? Pehē mai e fefine. He ko e hā, ko e fika ena hoʻo ʻōfisi? Pehē atu ʻa Keni, ʻikai. Pea fanongo mai e fefine ia kuo kaka atu e tangata malanga fakaʻevangeliō. Pea ʻeke mai e fefine, ko e hā e meʻa ʻoku ke kata ai? Tala atu ʻe Keni, ko ʻeku kata, mahino kia au, naʻe fekau au ʻe he ʻOtua ke u ʻalu ʻo malanga fakaʻevangeliō. Pea ʻilo lelei ʻe he ʻOtua ʻa e feituʻu ʻoku ou ʻi ai. Ko e telefoni eni ʻa e meʻa hala pea ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia heni. Houʻeiki mo hotau kāinga, kāinga ongosia ʻo Mangere. Ko hoʻo ngāue ʻoku ʻikai puli ha kiʻi meʻa ʻe taha ia mei he ʻOtua. Kimoutolu naʻa ne pō naʻe ʻikai te ke mālōlō he fai hoʻo teu hoʻo ngāue. ʻE ʻi ai e niʻihi naʻe tunu puaka ʻo hūfanga he fakatapu. Ko koe tokotaha pē. Mahalo pē naʻe kiʻi mei laulau hoʻo tokotaha ʻo helaʻia tokotaha. Ka ʻoku ou fakapapau atu, naʻe ʻikai puli he ʻOtua ki he feituʻu ko ena naʻa ke ʻi ai ʻanepō ʻo fai hoʻo hā. Mo e kiʻi feituʻu ko ena naʻa ke ʻalu ʻo kolekole holo ai. Mo kinautolu ko ē naʻe lava mai ʻo fai tokoni ki hoʻo ʻosia. ʻA ē ʻoku fai ai ʻetau pōlepole, pea ʻoku tau fiefia ai, he ola melie hoʻomou ngāue ʻoku fai he ʻaho. Ka naʻe ʻi ai e ngaahi feituʻu naʻa ke ʻi ai tokotaha, ʻo okooko mei ai mo teuteu mei ai hoʻomou teu ko eni ʻoku tau fiefia ai he pongipongi. Naʻe fai pē talitali he ngaahi ʻaho mo Sipula. Ka ko e ʻuluaki tēpile taumafa eni ʻo e konifelenisi kakato. Naʻe ʻi ai e ngaahi feituʻu naʻa ke ʻi ai ʻaneafi, ʻanepō. Naʻe ʻi ai e niʻihi naʻe maumau Sāpate ko e teuteu e meʻa ko eni. Ka ʻoku ʻikai puli he ʻOtua ʻa e ʻuhinga hoʻo ʻosia. Pea ko ʻete talaʻofa ʻana ia. ʻOku ʻikai mole taʻeʻaonga hoʻomou ʻosia ki he huafa ʻo e ʻEiki. Te mau fakamālō atu, kae ʻalu atu pē ia ʻo ngata. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua maʻau. Mahalo ʻe ʻikai pē ke lau, ʻikai ke ʻoatu koeʻuhi ko e meʻa ko eni hoʻo sēniti, pe fou atu hoʻo fānau, pe fou atu hoʻo ngāue. Ka ʻoku ou fakapapau atu e meʻa ko eni mei he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai mole taʻeʻaonga ʻa hoʻomou kakava. Pea ʻoku ʻikai puli ʻi he ʻOtua ʻa e feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ko e teuteu e fatongia ʻoku tau fai ai. ʻOfa lahi atu. Mālō, mālō. Kātaki mo e meʻalele ua ko eni ʻoku fiemaʻu ke mavahe mei he puliki ko ia falelotu, ʻEma ʻEsaʻela, 727. Mo GCL 593. Kātaki mo e meʻalele ko ia ʻoku fiemaʻu ke mavahe mei he taimi ni, mo e KUF 282, ʻEna FG 618. Mālō. Mālō, ʻo fakaikuna e houʻeiki ʻo e kamata, pea mo hono huufi ʻo e konifelenisi hono 94, ʻa ʻa e Siasi ʻo Tonga. Pea ʻoku tau ʻi ʻAniteoke. Pea ko e mataʻikoloa, ko hotau fakamālō ē, naʻe fakakakato atu ʻe he Talēkita Pule. Mālō ʻaupito ki Mangri, mālō muʻa e kei fai ʻa e fakafofonga mōfia pea mo e ongosiaʻi ʻo e fatongia. Tuku muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato. ʻOfa lahi atu ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e pule ʻo e vahefonua, ʻa e faifekau vāhenga, Mangri, Sasilala, mālō, pea mālō hono teu ʻetau meʻa kotoa, ʻo tau maau mālie. Kole atu pē ki he kau fakataha, ko ʻene ʻosi pē eni, mou kātaki, mou meʻa atu ai pē ki he falelotu, ke fakakakato, kamata ʻetau fakataha ʻa e kau faifekau, ʻa e konifelenisi ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou loto ke fakahoko atu. ʻO kātaki pē ʻo ʻiloa hifo kae fakahoko atu ʻa e meʻa ko eni. Kuo aʻu mai tala kiate au, ko e taha ʻo e kau sētuata fakakonifelenisi ʻo e vahefonua ʻOkalani, kuo ne pekia. Pea kuo hiki. Ko e tangataʻeiki faifekau ko eni, Sētuata ko Paea Lokotui. Paea Lokotui. Ko hono loto, ʻoua ʻe uesia e konifelenisi, pea pehē ki he hoa mo e siʻi fānau Paea. Ka ʻoku ongo, he ko e ui ʻoku fai mei hotau lotolotonga. Ko e meʻa fakaʻeiki, ʻe ʻapō he pō ʻapongipongi, pea fai ʻi he Pulelulu. ʻE fakahoko e meʻa fakaʻeiki he Pulelulu, pea toki fai pē ʻa e fokotuʻutuʻu ki ai. Ka ʻoku ou kole atu kei mamaʻo, ko e Pulelulu, ʻoua muʻa toe fai ha tā meʻa fakafiefia hotau kolo, tukuange ha kiʻi fakalāngilangi, fakaʻapaʻapa ki he pekia, he ʻaho ʻoku fai ai ʻene hiki, pea mo hono meʻa fakaʻeiki. Kole atu pē Pulelulu, ka tau toki hoko atu. Ko hai ʻoku talitali he Pulelulu? Kātaki. ʻIo, tā ko e kolo Kakala, Christchurch, ʻoku ou ʻilo pē kuo mou ongosia mai. ʻAi leva toki ʻai he Tuʻapulelulu mou toki tā mo e Tuʻapulelulu kae fai pē hoʻomou talitali he Pulelulu. Ka ko e kole ʻoku fai, ka tau fakaʻosi. ʻOtua Māfimafi Lahi. ʻOku kei tuʻu holoaki pē hoʻo ʻofa. ʻOku ʻikai lava ia ke makupusi ʻe he fakangatangata ʻa e opeope atu e ʻofa ʻa e ʻAfio. ʻE ʻikai te mau hanu, ʻe ʻikai te mau lau ʻa e ui kuo ke fai mei homau lotolotonga. Tamai ʻo ʻEiki ko ē. Naʻa ke ui ki he ngāue ʻa e siasi. Ko koe naʻa ke foaki. Fakafetaʻi, ko koe pē kuo ke toʻo. Tuku muʻa ke tau malingi hoʻo kelesi, hoʻo tāpuaki he uitou pea mo siʻi fānau Paea. Fakatokamālie ange ʻa e mamahi. Holoholo ki he ngaahi loʻimata, ʻOtua ʻofa. Fai ange ʻa homau fakakoloa he pongipongi ko eni. ʻO fakakakato ʻa e falelotu pea mo e huufi he konifelenisi hono 94. Pea ʻoku fiefia homau loto. Neongo e mamahi, ka ʻoku mau ʻilo ko e fokotuʻutuʻu, ko e palani, ko ʻemau meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Tuku muʻa ke ke fakakoloa pea ke fai tāpuekina ʻa e ʻaho mo hono ngāueʻanga. Ko e houa ʻilo ē kuo fakaikuna. Manatua ange ʻa e siʻi kāinga Menguli. Tangataʻeiki Palesiteni, mālō. Pea ʻoatu ʻa e ʻumaʻā e pule ʻo e vahefonua. Pehē ki he faifekau haʻana e potungāue. Mo kinautolu kuo fai ʻa e ongosia. ʻIkai ʻi ai ha nonga, ʻikai holo ha mohe, ʻikai ʻi ai ha fiemālie. Ka ko e fai ia ki he ʻAfiona, ʻOtua ʻo hoʻo loto. Tuku muʻa ke ke liliu tāpuaki, fakafonu ʻaki ho ngaahi ʻaloʻofa mo monūʻia ʻa e vavae moʻui kuo fai, ʻEiki ʻe hangai fofo. Teuaki e fakataha pea mo e ngaahi polokalama ʻoku kei fakamoheʻiku ke fai homau fakakoloa. Laumālie Māʻoniʻoni, tuku muʻa ke tau fononga, fakamaama ha poto, ha ʻilo, ha ivi, ke fakakakato ʻaki e hoa mo taau mo e finangalo. Te mau kei fakatōmapeʻe pē mo kole. Ko e vaivai ia mo e tōnounou ʻoku ʻikai puli ia he ʻaho. Fai ange homau fakamolemole. Tuʻunga pē he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻoku kei tau. ʻIo, hangai fofonga ʻe Tamai ʻofa, fakakakato ʻemau loto. Tali ʻa ʻemau tautapa. Tāpuekina fakataha mo kimautolu ʻo mālohi. ʻIo, fanga ʻaki maʻu e moʻui, ko e sino tapu ʻa e taʻataʻa maʻongoʻonga, fakainu ʻaki kimautolu e vai ola ʻo e moʻui. Ko e ʻoho fononga mei taimi ki ho ʻAfio. Tali ʻa ʻemau lotu mo e kole. Tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, mālō, kātaki ko e meʻalele eni ko e BQQ 417. Kole atu ke lava ke mavahe pē taimi. Mangele, kole atu fakamolemole. Kole fakamolemole ke tau ngaahi ʻai teu ko ia ngaahi tēpile. Ko e toe ngaahi kau folau. ʻOku ʻikai ke nau lava mai ki loto, ka fakamolemole. Kātaki, kātaki, fanongo hifo. Ko e meʻalele LZC 401. Kātaki fiemaʻu ke mavahe mei he feituʻu ke paaki ai. Fakamolemole, LZC 401, fiemaʻu ke mavahe ki he koloka ko ia ʻoku hui ki he falelotu. Kātaki. Kapau ʻoku fanongo mai, ko e pelesiteni ia ʻo e meʻalele, kātaki fakamolemole, tuku pē ho puha hena, pea ho puha kaka ke ʻalu ʻo unu ho meʻalele. ʻE tuku atu e miniti ʻe 10 kia koe ke ke ʻalu ʻo unu ho meʻalele, kae ʻikai taʻe tau ke haʻu ʻo ʻave. tahaluma e taha ia. Mālō siʻi meʻa mai ē. ʻO meʻa atu toki sio ʻanai. ʻE kai efiafi. ʻOfa atu.